ce l'ho fatta alla fine ce l'ho fatta ho dovuto tirare giù la serranda adesso ma ce l'ho fatta si è posato per terra ce l'ho fatta ce l'ho fatta si è posato per terra l'ho tirato sopra i miei boxer l'ho preso e l'ho messo fuori perché si vede che era stanco e si è proprio posato di fianco alla sedia dalila ce l'abbiamo fatta lei è tornata a dormire buonanotte a tutti grazie